vengo a mostrar el nuevo video de Benja y su super perro. Con respecto al clima, no sé si voy a poder hacerlo, pero bueno, el segundo video les traeré el video de la supermoto. Voy a ir súper rápido en una moto de normal y corriente. Esto es el maravilloso Benja S.A. Este es mi canal. Por cierto, el reto de likes es 25.000 likes y dale con el dedo gordo del pie. Ya, vamos a enseñar nuestro perrito y vamos a mira, vamos. Aquí está. Él es mi perrito. Quieto, ya. Él es mi San Bernardo. Él, el cachorro, tiene 3 meses. Es muy inquieto, pero lo voy a... Quieto. Ya, listo. Lo enseñaré. Ahora enseñaré a mi más maravillosa perrita, Luna. Y él es Beethoven. Luna, ven. Hola, Luna. Ella es más quieta. Él es más inquieto. Miren, qué linda, miren. Ya, y por cierto, ahí está mi cuatrimoto, ¿la ven? Ahí está. Ahí está. ¿La ven? Vamos a hacer con esa moto el mayor video que todos han esperado. Van a ser una carrera por los cerros y vamos a pasar por mucho barro. Puede que nos quedemos atrapados, pero lo vamos a conseguir, amigos. Él es mi perro Beethoven. Y ella es mi perra Luna. La tenemos encerrada solo porque está en celo. Nosotros, si podrían averiguar a alguien aquí en Villarrica, en los volcanes. Si que alguien que tenga un Golden Retriever para que nos hagan para cruzar con nuestra perra. Porque hemos querido encontrar, pues no podemos. Así que vamos a lo siguiente. Miren. No le pongo mucho para la pelota, pero soy muy bueno. ¡Oh, cielos! ¡Oh, cielos! Este perro es muy inquieto. Bueno, si quieren cruzar, si quieren, pídamelo por los comentarios de Benja S.A. Me piden cada video y se lo van a hacer aquí en la voz. Y vamos allá. Ya. Bueno, amigos, ya. Chao, amigos. Que les vaya bien.
salió!